Hello. Mayap a abak, bengi pu kekayu ken, kekatamu Pilipinas, at keni abak siyempre. Ini pu, ini pung parapol ta ngening aldo, pero bayu pu ita, ing magpasalamat ku pu kareng GNP, na keng kekarelang bibie suporta kekatamu, darakal tamu, itamung subscriber. Balaku pu e, mira 600, ita pu, aparas taya pung 600. Dakal pu salamat kekayu, keng pamagsuporta yu, balu ku naman pu na bisa kayu naman sumaup kareng kabalen tamu. At saka ing gagawan ta pu talaga ngeni, talagang pamanyaup ya pu. Lalu na pu potang mabayad ta na keng YouTube, deta pung 50% aman ku anggang babarayan na ku, miraras la pu kekayu. Pero e tamu pu balu nung kapilan malyari ita. Kailangan at least miras tamung 1,000 subscriber, bayu na katamu denan commercial ning YouTube a meyaus. Kaya istu pung akakit yu reng video ku, anggang meg-subscribe na kayu, alben yu la pa mu rin pu, lalu na nung atin ko pung akit commercial keng kalibud ta rin ning kekatamung video, paburen yu pu itang commercial, uling ita pung commercial kanita, yapin pu ilang mamayad kekatamu kanita, at tunggal ditak pu, mititipun la reng pera, kaybat kanita, ilang parapol tamu pu reta, ila pung pipitnan-pitnan kanita, ne pu. Ngeni pu, e ku ne pu makaing pakakaba ing sasabian ku, uling istu pung kai, deng kanakung video, mamadali e. Pero datang aldo, sali kung aliwa kung talagang pagkai. Okay. O, ini pu. Yan pu. Ini, gusto ku na pu ini. Shout out pu pala keng kanakung kumpare, Totoy Balas, na pare, dakal salamat keka keng pengawa mung masanting a kanta kanaku. Para kanaku. Dakal a salamat, ing kantang ita siguradung maglamba ya kanaku at pane keng pakiramdaman. At dakal a salamat. Metung mu rin pu palang pag-shout out, pota e ke akayan keng video ku. Iyabe aku ne pu itang kanakung paunakan, i Jeng Jeng Laksa, na birthday na pu keng June 17. Ing paunakan ku, i Jeng Jeng, hi, happy birthday keka. Sana dakal pang kandila ing labulan mu nang. Okay. Okay. Ini pu, takpan ku ne pu, lako ke pa mu ini. Bante ta pung maglambat. 7 o'clock na pu ngeni, e, kaya kanini pa mu keng i-post ke keng GNP, bang ta kiyangan. O ini pu. O ini pu. O ini pu. Ing purmeru ta pung makua keng raffle ta ngeni, ini, metung ya mu pu ing kua kung number. Lako ke pu kanini ini. Yan. Yan pu. Ing pung number a mekua, number 121. 121. Lawen ke pu keni kareng kekata, den ke pung star saglit. 121. 121. Kailangan, ay, ini. O, ini. Ay, ini pu ing mekua. Ente, na pu ne, 121. 121, ay, ini pu ing kening 121. Ne pu. 121 ne pu. Ing pung lagyu na, Kat Aison. Kat Aison. Ing pung last four digit number na keng kayang cellphone is a 0401. Kat Aison. Okay. Iya pung menikua, primeru keng kekatamung raffle a ini. Aro, dane naman te, aku na yu. Ini, ini, keni na metung. Okay. Ita pu ing primeru mekua ne. O ini. Banta, akua ta la ngan ing miyabe keng kekatamung video. Ini pu. La, pasensya na ko pu nung deng kanakung cellphone, ne la maglambat, uli sapak no pu siguru kanini, pero dakal na ku pu dinilit e. O ne siguru pung talaga makanyan. O ini pu ing kaduang paraffle tamu, ne pu. Ini pu. Ini pu. Metung ya pu ini. Okay. Ninu pu kayang maswerteng manikwa naman kareng kekatamung kabalen? O, ini pu, oro, kababa na. Mababa ing number ing mekwa ngeni. O, ini pu. Ing pung number a mekwa ngeni, 89. 89. Number 89. Okay? 89. O, 89, okay. Pilan la reni kening awa? Okay. Okay. Number 89, ay ita pu ing number ning number 89. Ne pu. Ing pung lagyu na Jeremiah Gaton Gisi, Gisi. Ing pung kayang last four digit number is a 4022. Jeremiah Gaton. Congratulations pu kekayu. Maya pa sulat ku na la. Sulat ku lagyu saglit keni. Jeremiah, number 89. Pangabagya pu, i-text ko kanini reni. Ba kanita, abalu da ing karela, ilang lucky ngening benging peparapol tamu. Ay ita, Jeremiah, itang metung, 221, katineman ya, yep. Okay, 121, kat Aison. Aison, i-text ko pu ngening bengi reni. O ita pu, ikwa tamung meyari keng metung a video ngeni, na ikabit ke ngeni keng kekatamung YouTube. At sabian ku pu keng kanakung post, ing alben yu ne mu keng kekatamung YouTube. Ne pu, pasalamat ku pung dakal, ngeni ku na pu sabian, nung madaya man pu ing kekatamung video, okay na kanita. At least, mekwa no pu reni ing kekatamung lucky winner ngening aldo ngeni, i Jeremiah and Kathy Aison, congratulations pu kekayung adwa. Amen yang but ngeni, at deni pung adwa kanini, kabit ko pu keta lele, pota pung miras tamung 1,000, potang kerapol la ita keng 1,000, 2,000 pu balang rapol kanita, adwa la pu reng parapol ku, iya kanita ko pu abe reni, kaybat na pu nita ing mag-message ku o gawa kung video, sabian ku kekayu mung nanung dapat tamu pung gawan, ne pu. Kaya, ing kai pu, anggang mekapag-subscribe na kayu, ing, ay, istu pung atin kung akit bayung video na kebit ku, ing alben yu la pa mu rin pu. Uling pu retang kekayung pamanalbe nga ita, itang ditak a oras a kebit yu, atin pung alaga ita, uling kanita na katamu lalu ning YouTube, nung nanung kai na ning kekatamung gagawan a video o keng YouTuber, keng YouTube a ini. At saka pu, pota pung dena na katang commercial, istu pung ating commercial keng kalibugtaran na ning kekatamung video, e yu ne pa mu pu skip. Deta pu kasing commercial a reta, ila pin pu reng perang mititipun kanita para kekatamu pu. Ne pu. Kaya pu, makanyan, ing maswelu ku pu, ing every weekend, atin tang parapol a adwang katau, maswelu ku, atin tana naman pung asopan a adwang katau ngening bengi. So, pangabagya pu, i-text ku na la at pabalita karela ing masanting a balita, baski nanu mu ing makaabe la ket, ayabe de ketang karelang gastusan keng karelang pamibie-bie. Ita pu, pasalamat ku pu dakal kekayung pasibayu na sana pu suportan tala pu reng kekatamung YouTuber, nung atin man pu, lalu na pu reng kekatamung GNP, atin la naman pung gagawan a YouTube, at kailangan pu mag-subscribe kayu naman karela, uling pu ing gagawan da, kekatamu mu naman pu. Kekatamu mu naman pu, ing bisa la naman pu sumaup, kaya balu ku pu, dakal tamu pung subscriber, oh, no, not subscriber, members keng GNP ngayon, halos mahigit tamu pung 70,000 pu pala. 70,000. So, karakal tamu pu, nung magpamisan la ren, detang anggang 10,000 amu na mu. Dakal no pung bage reto. Anggang ala man pung kapit na karetang mag-member. Nung magpamisan ko pung mag-subscribe keng kekatamung member na ning kekatamung gagawan ini, antimo ing GNP ngayon, atin ya pung YouTube, mag-subscribe ko pu karin. Uling datang pung aldo, atin kayu naman pung tanggapan a grasya keng karelang gagawan. Kalupa na mu pu ing gagawa ku ngeni, datang ing aldo, e tamu mu pu balu nung kapilan na ku barayan ning YouTube, pero kabud na ku mu binayad ing maragul ya pung saup ita kekatamu. Lawen-lawen ke pu, aku, anggang pung ketang primero, isipan ku, agawa ku kaya ini aku, pero uling pung talagang lubus keng pusu ku na bisang sumaup kekayu, kaya leko ku na pu itang marine o nanu man pung sasabian da reng aliwa kanaku na kesyo makanyan na, aku gewa ku rin pu ini para bang kanita makasaup pang dakal. Ing Apung Ginu, balu na naman pu ing kanakung talagang kapagnasan na bisa kung sumaup kekayu. Kaya makanyan man pu anggang ita pung pagal a gagawan ku, ala pung kwenta kanaku ita. Anggang nanu pa pung sabian da reng aliwang tau kanaku, kesyo o nanu. Siyempre pu, e da naman pu sabian kanaku. Pero atin pu mu rin pung, sabagay, makanyan pung talaga ing bie, e pu. Anggang keti pu yatu, anggang nanung masalese mung gawan, siguradung siguradu, ating sasalungat ketang gagawan mung masanting. Pero okay la mu pu reta, ala na ku man pung problema nung wari pu so keng kai, abe ke mu pu ing sasabian ku ngeni, bang ata, lawen-lawen ke pu ing number, minutes na ning kekatamung video, bang ata kumaba ya. Kung toro pu, kakaba ing kayakung video, masanting pu kanita keng YouTube to. Buri da pu talagang malbe kayu keng YouTube e. Pero keng pung sasabian ku ngeni, ini, at least, ikwa ta no pu retang lucky number, menikwa ngening bengi, ngeni medyu magsalita ku pung bagya, bang kanita pu. Kesa ketang una kung pamagsalita, kaya dane naman ing kekatamung pa-raffle, ngeni at least miyabe no retang lucky winner tamu ngening bengi. So, ken pung tutuki kanyan, uling pung deng kekatamung subscriber ngening ikit ku, 640 la pu. So, istung miras la pu kanyan 700, automatically pu, metung ne pung raffle ta kanita next Saturday. 1,500 ya pu ita. Ngeni, istung miras ya pung 800, adwa la pu. Ita pung sinabi ku, balang mabibilug yang 100, pa-raffle tamu kanita. Ne pu. So, nung miras ta pung keng paraminggu ngeni, nung sabian yu pu kareng kamag-anak yu, okay, ing ala naman pung kahit, ditak mu pung oras sasabian yu karela, ing mag-subscribe la, mag-subscribe la ketang kanakung YouTube, munta la keng Dex, oh. Hello? Yeah. Munta la pu keng kanakung YouTube, Dex SR, ang kaya akit detang video kanita, kaya keta lalam, keng lalam a yan, akit ya ita subscriber, push ya mu pu ita subscriber, mabilang na ko pu kanita kareng subscriber tamu. Ngeni, masanting pu kanita, atin pung bell ken, push ya pu itang bell, bang kanita, andat atin ku pung bayung video, mayayakit ya pu kekayu, keng kekayung YouTube, istung biniklat ya kekayung YouTube. Ita pu ing kekatamung dapat a gawan. Ngeni pu, ita pu na istung miras tamung 1,000, lalung masanting. Iya pu pakikwanan ta talaga ita. O, ikayu na pung bala, nung nanu man pung asabi ku ngening bengi, nung atin ku pung pamagkamali, ikayu na pung balang manupaya, at nung atin ko pung suggestion kening kekatamung gagawan, i-message yu ku pu keng lalam, sabian yu kanaku nung nanung dapat kung gawan. Ita pu, dakal pung salamat kekayu ngan ken, at ikaw ngan pung kabalen ku, dakal pu salamat na ya, ana, e yu pu paburen deng kekatamung kabalen na susuportan. At e yu mu rin pu kakalingwan, maski pu ngeni panaun a iti, atin pa pung COVID-19, e yu pu kakalingwan ing susulud yu la pa mu rin pu retang mask yu potang lulwal ko keng dalan, o nukarin man makipag-istorya ko kareng siping bale o nanu. Ita pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngening bengi, maswelu ku pu ing mekasaup tana naman pung adwa katau kareng kekatamung kabalen. E ku mu pu balu mung taga nukarin la reni, ngeni ku pa mu pu pakibaluan. At arian ku ne pa mu pu keni, dakal pung salamat, e yu pu kakalingwan mangadi keng kekatamung mayupaya, uling pu iya ing bibie kapangistawan keng kekatamung sarili. Dakal pung salamat, mayap a bengi pu.